mbese mvuga iby'ukuntu ari ntwari mu ntambara mwanya waba muto cyane nkomeje kubivuga mbese mvuga uko yagwananye na Gideyoni yose n'isaha ubwo ari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye ntawe ushobora kugara wera uri umwami wabambwe ku giti natwe turabambugwa rero dufite impamvu zo gutuma tuguma kunezerwa oh la iglesia sanare distampre namantangara iyo nkubonye sangurengeye ko wambwiye kandi ijwi ryawe rindutira ayandi yose iyo nkubonye sangurengeye ko wambwiye kandi ijwi ryawe rindutira ayandi yose nisanze mu rukundo rwawe wambereye uruhukiro ubuntu bwawe bumpagije ndi kumwe ndashaka kumva ijwi ryawe nisanze mu medovaria kundo rwawe wambereye uruhukiro ubuntu bwawe bumpagije nisanze mu rukundo rwawe wambereye uruhukiro ubuntu bwawe nimba ufite icyo uvuga ku mwami wawe ushobora kuzamura ijwi ryawe nimba ufite icyo uvuga ku mwami Yesu ushobora kuzamura ijwi ryawe Lloyd Sangwaye nisanze mu rukundo rwawe wambereye uruhukiro ubuntu bwawe tuzamure umwami wacu icyubahiro haleluya Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hari icyo Imana yakoze cyari gikomeye cyane icyo nico tuvuze utabashije kumva vuba Ndio. ariko yaragikoze. Bwana Yesu atukuzwe milele. Hallelujah. Ibyo uvuga byose n'ukuri kuko bivuga
Imana amashi cyane. Hey! Hala Grace. Icyo nicyo Yesu yakoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Iyo udafite impamvu yaho Yesu yagusanze, hari abamubonye byoroshe cyane, hari n'abandi banezerewe gusa. Niyo mpamvu tuzadusigana cyane kugira ngo tubisingire vuba, kugira ngo tubyumve vuba cyane. Haleluya. Amen. Churanga papa ukasebeni gatoya. Ya yindi. Ya. Churanga neza. Tekereza ku Imana yakoze, tekereza ku mbaraga, tekereza ku buntu Imana yakugiriye, maze dufatanye guhimbaza Imana. Tekereza aho yagusanze, witonde papa. Tekereza ubuntu bw'Imana buri kuri wowe n'umuryango wawe n'abawe n'inshuti zawe n'ibikorwa byawe. Ubishoboye uraza guhaguruka duhimbaza iyo Mana, duhimbaza izo mbaraga, duhimbaze iyo Mana. Pray scenario glorify prayer. Like sinite keria bezave. Hacha twakwitura mwami Yesu. Ureke mvuga imbaraga z'uyu mwami wanje, ndavuga no gukomera k'umukunzi wanje. Mureke mvuga ibigwi by'umwami wanje, ndavuga no gukomera k'uyu mukunzi wanje. Mureke mvuga imbaraga z'uyu mwami wanje, ndavuga no gukomera k'umukunzi wanje. Mureke mvuga ibigwi by'umwami wanje, mbese mvuga iby'ukuntu ari ntwari mu ntambara. Mwanya waba muto cyane nkomeje kubivuga, mbese mvuga uko yagwananye na Gideyoni yoyo kanesha Abamidiyani. Igihe candenga nshuti nkomeje kubivuga, ariko ndavuga gatoya ku maraso ya Yesu. Igihe candenga nshuti nkomeje kumuvuga, ariko ndavuga gatoya ku rupfu yapfuye. Hima! Uwo yatewe imisumari yo mu biganza, aterwa n'imisumari yo mu birenge, yambitswe ikamba ry'amahwa mu mutwe. Abantu bose bavugaga yuko ati yakubiswe n'Imana iramuvuma. Abasore n'abakobwa baramwihakana, bati yakubiswe n'Imana. Mwami Yesu umwami mwiza, n'umwami mwiza. Yesu n'umwami mwiza, Yesu n'umwami. Zamura ijwi ryawe. N'umwami mwiza, n'umwami mwiza. Yesu n'umwami mwiza, Yesu n'umwami mwiza. N'umwami mwiza, n'umwami mwiza. Yesu n'umwami mwiza. Uwo ni Yesu w'i Nazareti yemewe. N'umwami mwiza, n'umwami mwiza. Yesu n'umwami mwiza, Yesu n'umwami mwiza. N'umwami mwiza, n'umwami mwiza. Yesu n'umwami mwiza. Hallelujah! Hey! Wani Yesu wabikoze. Hey! Kila Kaise, Frega grova Regaiza la candre de vai. Ay. Awaja musanga. Mfasha tuzamura Imana yacu cyubahiro. Hallelujah! Atukuzwe Mwenyezi Mungu. Ndabizi neza ko nawe ufite ibihamya by'ico yakoze, zotuma ubisubiramo inshuro amasaha 24. Uwo n'umwana w'Imana. Ay. Imvugo yiwe ni hame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwo ari data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye nta ushobora kugara. Ubwo ari data
data wabivuze, ubwo ari data wabivuze bizoshika. Hallelujah, hallelujah. Biyo zamura ikiganza cyawe tuvuga ngo hallelujah. Uwo ni Yesu. Urakoze cyane, komera Imana amashyi cyane. Ririmba gato ngo uri incungu. Sinzi zirashize uko. Ngaho. Uri incungu amasegonda cyangwa iminota mike. Mureke tutunezererwa Imana kubera ko dufite impamvu mu mutima zotuma tuguma tukanezerwa tukibagirwa ko twaje hari ibintu twasize byiza. Viva! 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 Sila grofari ya gromerige. Bana y'imbaraga we. Inama w'ihurira terana bashaka uburyo bancungura. Aburanu mwenkerenzi ntare ya Yuda Yesu aritanga. Inama w'ihurira terana bashaka uburyo bancungura. Aburanu mwenkerenzi ntare ya Yuda Yesu aritanga. Uri ncungu mbonera amahoro bawe na mituriyo. Uri ncungu mbonera amahoro bawe yemewe hey hipa sikalago. Uri ncungu mbonera amahoro bawe muze. Uri ncungu mbonera tugutaramiye mwami Yesu. Uri ncungu mbonera amahoro. Hallelujah! Hey! Asifiwe Mwenyezi Mungu. Tumpepe Bwana wa majeshi. Hallelujah! Kubera abavandimwe batambutse reka dusubire mu ndi munota umwe tuzamura icyubahiro cy'Imana. Asifiwe Yesu. Hari umunsi natekereje icyo yakoze kuva umunsi yaremye isi. Yari ifite ubushake n'umugambi uko naje nobaho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Singiye kubwiriza. Curanga papa. Sanarite tamila goza. Reka dufatanye kuzamura ubwiza bw'Imana. Ubiririmbo bisubiramo. Ubikuye ku ndiba y'umutima. Shobora kubibwira mugenzi wawe akagira ubuhamya bufatika ku mutima. Hari icyo wamubwira akagira igihinduka ku buzima bw'itorero, ku buzima bw'umuryango. Ayi ijambo rizima we. Igitaramo cyari gishushe baramya Imana ibihe byose. Amaserafi n'amakerubi baturuwera uragahoraho we. Igitaramo cyari gishushe baramya Imana. Hima amaserafi n'amakerubi baturuwera twese. Uri ncungu uri ncungu twese uri ncungu. Hallelujah! Sawa. Murakoze cyane.